mon anbras ou. Mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montagne Trois Frères, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son lakour. Bonzour. Refleksyon pour bomaten, nou a kontinyen swiv refleksyon avek enn nou bann pret ki'n etidye ki mannyer pour pres Labonn Nouvel. Ki mannyer pour fer nou konpran ki laverite, senserite, respe i enportan. Alor, mon a les zot swiv sa pti ekstre. Egzanp avek nou, avek bann ki dan ladiplomasi. Nou bezwen sa. Bann zenn ki dan ladiplomasi. Msye Bonnam in kit en gran legacy avek zot. Msye Bonnam in kit en gran legacy avek bann ki dan politik. Nou annan bann zenn ki dan politik. E nou bezwen bann bon politisyen, bann vre politisyen, bann politisyen serye, onnet, enteg. E Msye Bonnam in donn nou legzanp ki lapolitik, politik pa zis telman sal parey nou dir konmela. Politik i sal. Tou bann politisyen i koronpi. Me non, i annan ki fer eksepsyon a sa lareg. I annan, Msye Bonnam ti enn parmi ki fer eksepsyon a sa lareg, ki politisyen koronpi, politik i sal. In montre nou ki politik i en bon keksoz, i fason pour servi lezot. Pa servi lezot pour mont lo zot latet, lo zot zepol, pour ariv anler, non. Me servi konman serviter, parey Zezi Kri li menm. Zezi Kri in en serviter. Serviter. E toultan in montre nou le sens de service. Nenport ki ki nou ete. Nou kapab prezidan, nou kapab minis, nou kapab MNA, nou kapab civil servant, nou kapab en travayer domestik, nou kapab en drayver, me nou tou, nou serviter. Zanmen fodre nou bliy sa. Bomaten, avan mon prezant premye parti, i annan en keksoz ki mon anvi fer komanter lo la. I pa vedir mon pe atake, mon pe elabor lo la pour mwan ed sa sat ki dan fernwar akoz mon pa war son figir, pour mwan dir li problenm pa ek Jerry Sopha ler i koze, pa ek Bernard Sullivan, pa ek Gerson Eisler, pa avek Drede. Problenm i dan kan LDS. Eisler, Bernard Sullivan, Drede, Jerry, Herminie pa promet zot nanryen. Tou le kat, epi lezot ankor, pe koz selon zot lopinyon ek zot konsyans. Me mon a ed sa sat dan fernwar, mon a dir li sa. Fer mannyer ed son lekor ek laverite, i a ganny libere. Akoz sanmenm sa i dan fernwar in kasyet, i pa ankor ganny libere. Akoz problenm se Prezidan Ramkalawan ek LDS. Prezidan Ramkalawan in kapab zwe lo lespri zot tou. Fer zot vin kouyon depi 2020, vot pour li, siport li, Apre i montre zot i pa enterese ek zot. Mon a dir zot zis en size kot in fail zot. Zot ti merit reste trankil zot tou. Zot rapel letan zot tou zot ti pe kriy lasasen, James Michel kriminel, James Michel fodre ganny zize, i voler. Ozordi, kote James Michel i ete? Zot ki'n vot pour Prezidan Ramkalawan, zot pe protez James Michel. Dan sa ka, shut up! Zot napa nanryen pour zot dir. Zot devret kasyet zot lekor. Mwan, mon pa tro anvi koz dan sa direksyon. Me selman, si mon ti'n war sa figir sa sat dan fernwar, kekfwa mon ti pou koz ek li one on one. Mon konnen lekel li, akoz mwan mon annan mon idantite. Be mon tann zis en sat pe koz dan fernwar, mon pa war son figir. Be i pa lib, mwan mon lib, mon koze. Mon poz sa la. Si Msye Arissol i kontinyen son mesaz an dizan ki menm si pei pe apros en peryod eleksyon tre byento, i pe lans en lapel serye pour ki personn pa servi sa zwe konman en platform pour eksprim okenn pozisyon ouswa sipor politik. I dir ki zwe CJSOI i konsern nou bann zenn, zot talan sportif e kiltirel, e i devret reste en levennman enparsyel, san okenn lenplikasyon politik. Mon ti'n dir dan reyinyon ki nou ti annan ant bann minis la dernyen fwa kan mon ti o Sesel, mon ti'n annan en preokipasyon lo sirtou mannyer ki nou bezwen get bann atlet zot lozman. Me la mon aprann ki annan en pti sousi an term de nonm, me mon pa konnen si nou kapab rezoud sa problenm la, me li bon ki bann atlet ganny bann meyer kondisyon e efektivman pour zot kapab evolye dan lespri kot zot santi zot fit e zot santi zot alez. Alor, enn petet bann kestyon ki nou pou poze, nou pou koze demen, pour get en pti kout koman nou kapab met latet ansanm pour ki donn satisfaksyon tou lemonn. CEO NSC in dir pa fer politik pandan letan ki se zwe CJSOI, tou sa 10 zour pe ganny fer. Mwan, mon pa krwar pour dir la CEO i merit vin adres piblik pour dir pa fer politik dan sa letan. Akoz CEO pe fer en gran fot, ouswa i pa rekonesan, ouswa i pa konnen, ouswa i pe sey zwe rol. Mon napa problenm ek CEO. Selman nou bezwen set the record straight. Akoz CJSOI la, lontan politik in fini antre ladan. Sport dan Sesel, lontan politik in fini antre ladan. Sanmenm sa ou war nou sport i lo son vant ozordi. Enterferans politik. Si CEO petet i pa war sa, mon a fer li mazinen kote sa i ete. Me avan mon al fer li mazinen pour dir politik in antre dan sport depi lontan, mon annan de trwa pwen mon pe fer sorti ki mon'n war ozordi dan zournal Nasyon. Apre mon'n war li dan Defi Sport lo social media. Dan zournal Nasyon ozordi bomaten, mon'n trouv en lartik 13e Commission de la Jeunesse de Sport de l'Océan Indien, CJSOI, What's going on behind the curtain? Nasyon i demann sa. Lazournal Sesel la. As the whole nation gear up to support our young athletes during the coming 10 days of the sporting manifestation, it's obvious that behind the scene, several key formalities are not yet in order, along with several irregularities which are being kept behind closed door. Apre, i annan lalis. Savedir, nou pa ankor an ord pour sa zwe, selman zwe in konmanse. Lo social media, Defi Sport, I annan en lartik, sa Moris sa. Mon pa pou lir tou, mon a lir en pti bout. I dir, sis personn loze dan en kontener amenaze. L'hébergement des délégations aux Jeux de la CJSOI 2025 aux Seychelles suscite déjà la controverse. Apre, i kontinyen. I dir, i annan bann atlet ki'n dormi, apre letan zot in leve, zot enkonfortab. Prezan, mwan mon konsern i sa. Annou mazinen konbyen letan nou ti konnen nou pou fer sa levennman CJSOI. Annou mazinen i annan delegasyon ki'n vin vizit sa landrwa, dapre sa ki nou ti tande, landrwa ti oke. Me la ler atlet Morisyen i antre, zot dir i annan problenm ek landrwa. Zot pa kapab reste dan kontener. Prezan demann ou lekor, si napa landrwa pou met sa bann dimoun reste, apard met kontener. Sirtou nou'n fini detri en laplenn, nou napa bokou laplenn. Prezan ou demann ou lekor, sa ki responsab spor dan pei, Minis Zialor, ek son PS, ek son CEO, lekel zot zot? Tousala se bann administrater. So, zot pa bann teknisyen. Lo dernyen ler zot in al sey rod enn de boug parey Msye Wong pou vin donn en koudmen. Me depi ler zot ti konnen i annan sa zwe, akoz zot pa ti rod sa bann dimoun? Msye Wong, mon konn li, Ronald Wong. Mon rapel Zwe de Zil in deza en organizater. I konn tousala, i en teknisyen li. I en bon teknisyen tou. Zot rod li lo dernyen moman. Ozordi si i annan tou sa bann keksoz ki pa pe marse, kote problenm i ete? Ankor enn fwa, i montre nou pou dir Minis Spor ek son lekip, zot in fail Sesel entirely dan spor. Prezan, nou tann kit li la menm. Sa pa politik ki pe antre dan spor. Sa i sa ki'n arive, nou bezwen koz lo la. Apre pa vin donn nou sweet talking pou fer nou krwar, akoz zot kontan koz kasyet keksoz. Zot krwar zot kapab fer tou. Me non, si ou pa konnen, ou pa konnen. Si ou pa konnen, ou demann ed. Ou pa vin ek lafoli grander, ouswa gran zaz anti-es. Letan ou pa konnen, i apel ou pa konnen. Ou pa maltrete dimoun. Ou pa dir, ou pa vot pour lisyen. Tou sa bann zafer la, i bann keksoz ki montre ou lenkonpetans. Akoz si ou ti konnen, ou ti pou vini, ou ti pou met keksoz an aplikasyon, e non pa ak dominer. En dimoun ki konn keksoz pa ak dominer li, akoz i konnen letan i pou met son lanmen lo keksoz la, otomatikman i pou donn bon direktiv, i pou marse. Ler ou war en dimoun pe konmans araz ek son lekor, konnen i pa kapab, sa pa kapab pe fer li fail, e aprezan i fristre, fristrasyon i kan i tir lo lezot. Pour mwan demonstre pour dir politik in antre dan spor e i pe fer nou fail, mon a zis pas lo en levennman ki'n arive pa tro bokou letan pase. Be nou war ozordi letan nou'n vizite, ki bann keksoz zot bezwen fer. Ziska lekip, la mon pou dir ankor kler, lekip, nou lekip nasyonal, ki pour premye fwa dan nou listwar, nou pe annan nou en lekip foutbol ki pe zwe en final FIFA beach soccer. Ou konnen ki pou dir gouvernman ki'n bezwen step in. Gouvernman ki'n bezwen step in pour asire ki bann zwer i ganny larzan ki zot devret gannyen, ki pou dir zot ganny off, ensidswit, tousala. Sa lekip la konmsi in vin nou pti baba. E nou ankor pe pas dan serten difikilte. Senpleman akoz sa ki sipoze an sarz, i pa'n pran son responsabilite. E aprezan se federasyon. E mwan, mon pou dir avek federasyon, si zot pa kontan ki mannyer mon'n koze, se a zot aprezan pour zot letan zot fer zot komite, pas en vote of no confidence dan serten ki annan sa bann leadership roles, zot ava nobou retournen, elekte bann dimoun ki apropriye, bann dimoun ki serye, bann dimoun ki pou fer sa sport bouze, marse. Ou koz bokou lo foutbol, etan konman patron foutbol Sesel. En pti pe la, sa sitiasyon ki nou pe vwar Federasyon Foutbol i ladan la, ou konman patron, en pti pe la, ki mannyer ou santi ou konmsi letan ou pe get sa sitiasyon? Mon santi mwan anbarase. Akoz napa okenn sa bann keksoz ki mon koz lo la ki'n mont ziska kot mwan. E ozordi mon pou dir, mon pou esper FIFA fini sa World Cup, e apre sa, mon osi tou mon annan en desizyon pou pran, si mon pou kontinyen konman patron Lasosyasyon Foutbol, oubyen mon va plito al patron petank, oubyen en lot sport. Akoz mon pa satisfe ditou ki mannyer keksoz in deroule. Sa vedir la, gouvernman pe vin direk avek FIFA pour lorganizasyon, FIFA pe vin direk gouvernman pour sa. Egzakteman, egzakteman. Se sa ki pe arive. E FIFA li menm li in dir avek mwan, si mwan mon pa ti'n step in, si gouvernman pa ti'n step in, nou ti pou napa sa konpetisyon isi Sesel. E mon anvi dir osi avek ou ki pou dir FIFA ti'n deza konmans rod en plan B. Nou rapel sa kankan ki Prezidan ti fer. Donn ponnyen me ler i ganny foutbol, beach soccer, beach world soccer, Msye Setti i donn li sa State House, donn ponnyen me, byen normal. Mon krwar dan State House menm ti donn li sa. Or else, mon pa konnen kote. Kontan, lafet pour li. I ti konnen kan nou sipoze fer sa konpetisyon World Cup Beach Soccer Final. Nanryen pa'n ganny fer. Apre i vini, i blanm partou kote, konmsi li ek son ladministrasyon la, zot tou keksoz zot ki'n degaze, zot in fer, kritik Chairman Federasyon Foutbol, kritik Federasyon Foutbol, zot pa'n fer nanryen, take back seat, tousala in dir. Annan en pe pider, take back seat. Sesel, mon fyer bomaten pour mwan met en nouvel devan zot. Tou sa leokri ki zot in kriye, ou konnen ozordi ladministrasyon LDS pe rod Federasyon Foutbol pour fer serten konversasyon lo en keksoz, zot konnen lekel sa keksoz? Les mwan ava dir zot en pti moman. Sa i en dezyenm legzanp montre ki sa bann dimoun pa kapab. Kot Beach Soccer Arena in fer, ki Prezidan i dir gran mersi li ki'n fer son stadium. Sa, Federasyon Foutbol napa nanryen li, i a fer show, musical show lo la, konmsi i a fer lezot aktivite lavant, e en letan mon tande pour dir en lakonpannyen etranze ki pou ganny donnen sa pour fer bann keksoz lo la. Me sa teren kot Beach Soccer Arena i ete, sa later. V, parcel number V19002. Zot konnen lekel ki pe okip sa later? Federasyon Foutbol Sesel. I annan en lease 30 an lo sa later V19002, kot sa Beach Soccer Arena in ganny fer. Savedir i lo sa later ki federasyon i annan lease 30 an lo la. E sa lease la, i annan zis 2 an depi ler federasyon in sinyen, i reste 28 an pour Federasyon Foutbol kontinyen servi sa later akoz in pas lease lo la. Prezan ler zot in konnen zot, ladministrasyon LDS in konnen, ou konnen ki zot pe fer? Zot pa pou kapab pran sa Beach Soccer Arena la, donn etranze pour vin manage. Ki zot pou bezwen fer? Akoz later pa pour zot. Later i lo lease par Federasyon Foutbol. La zot ekrir Federasyon Foutbol pour vini, pour ganny konversasyon, pour sey negosye, pour zot kapab dir ek Federasyon Foutbol, mon pa konnen kwa, se pa, ou konnen, napa okenn sensaliz, ouswa annou vin en partner. Selman zot ti dir Federasyon Foutbol pa'n fer nanryen pour sa konpetisyon World Beach Soccer ki'n fer laba, kot sa Beach Soccer Arena. Se selman repete sa later. Federasyon Foutbol Sesel i annan en lease 30 an lo la. Zot in servi 2 an. I reste 28 an. Gete ki mannyer Prezidan vin rod mileage piblisite pour li ganny mileage politik konmsi in fer tou. Selman la, i pe kriy Federasyon Foutbol. Minis Rangasamy pe kriy Federasyon Foutbol la. Vini nou a koze. Zot pe al zwenn byento la. Zot konnen, pour dir mwan, mon dir zot la, mwan, mon anvi lenformasyon, mon gannyen mwan. Mwan, mon dir zot, mon vin ek laverite, mwan, mon napa letan pour mwan vin zwe. Mon'n fer sa resorti, i fer de lokazyon kot i annan konpetisyon enternasyonal. Sa enn CJSOI, delegasyon i vini konplent, zot akomodasyon pa bon. Bann atlet i santi zot enkonfortab, premye zour zot pe dormi. La, beach soccer, li in pas en pe letan pour mwan antre, mannyer sa bann dimoun pa kapab. An plis ki sa, mon ava azout en keksoz. Bomaten 6 er mon anvil. Mon war en bann dimoun lorizin Endyen, mon pa konnen ki nasyon, pe pik paviyon CJSOI dan bann poto anvil. Prezan mon demann avek enn, mon dir, "Prezan ki zot fer sa?" I dir mwan, "We don't understand why now. Why not before?" Prezan i annan en dimoun i dir mwan, school meal, kot pou zwe badminton la, pa ankor fini travay anndan. Konmsi ou demann ou lekor, sa ladministrasyon ki koz en kantite. Tou le semenn, zot dan cabinet meeting. Ler ou tann koze lo televizyon ek lo radyo, si zis ou ekoute parey mon dir la, tou keksoz ou pou krwar i an roz. Sa ler ou al get o profon, ou al fer investigative journalism, ou al war zis kales kase, mon poz sa la. Martin Luther King Jr. once said, "Our lives begin to end the day we become silent about things that matter." Silence in the face of injustice is complicity. When you stay silent, you allow wrongs to continue unchallenged. Your voice is a weapon. Use it. Think about what sets your soul on fire. Equality, justice, human rights. Fight for these. Don't wait for others. Be the one who steps into the fray, who shouts the truth. Crush fear and complacency. Every time you speak out, you shake the foundations of oppression and inspire others to join you. Don't be a bystander. Be a warrior for what's right. The time for action is now. Be relentless, be fierce, and let your voice thunder against injustice.